Singkat cerita, na aulia Allah Taala jameun geupeuseulamat uleue. Kana gurée? Ha. Ureuëng gobnyan wali Allah, nyan kon wali han geutem peubuet lagée nyan. Uleue teungoh ipicrok lé ureuëng gampông, balé icoh ureuëng di gampông gob. Ipicrok lé ureuëng gampông, iplueng, meureumpok ngon ureuëng nyan, ngon ureuëng piléh kayée lam glé, geuneuk peubloe keu kayée magun. Ikheun lé uleue, "Hai manusia, hai aneuëk Adam, kabantu lôn siat." "Kiban cara kubantu?" "Nyoe lôn teungoh ipicrok lé ureuëng, teungoh ipicrok lé manusia, meureumpok lôn ipo. Pakon? Ka salah lôn. Kabantu lôn siat." "Kiban cara kubantu kah, mai lôn?" "Kapeumusom lôn siat." "Man kamusom ju keudroe keuh?" "Hana kutupat musom, katulông lôn siat." Dudoe geupeugah, geutanyong lagée nyan, "Kiban cara teuma kupeumusom kah?" Nyan pulang bak kah. "Katamong lam bajée lôn jeuet?" "Oh, bék, iteubu." "Katamong lam seuruban lôn jeuet?" "Bék, iteubu," kheun uleue. "Man ho si kusom kah?" "Lam pruet kah koi." Kah hah babah. Nyan bak masalah buet amar ma'ruf nahi mungkar, bak hadis dalam kitab Majlis, bak khatimah nyan geupeugah. Nyang peugah Imam Ghazali. "Oh, hai, kui lôn maté kun teukakam ikah." "Ék mungken lôn kuyak poh kah, seudang kah katulông lôn." Jeuet him nyang meunan kapeugah, geuhah babah. Nyan nyang bék tapeugah hana mungken, meuta-eu taboh mungken. Sabab akai geutanyoe han trok tingkat nyan göt. Sehingga meutamah geutanyoe ngon gob. Ha, nyang keuenam barô akai di nyan. Gohlom tapeubuet, gob peubuet kon. Ha, ikat nyan ka lheueh geuhah babah, cerita nyan lam kitab geupeugah. Kon dongeng. Kisah nyata. Ibeudôh uleue broh nyan ilôp. Leupah ilôp lam pruet. Trok ureuëng gampông, geutanyong bak teungku nyoe, "Na neungieng uleue?" Iplueng rot noe, geugéthée lhée boh langkah. "Seulama lôn dong inoe hana," geupeugah. Mai keuneuk ka geumeusulet agak, ka lheueh geuthée dua boh langkah. Teungoh geudong bunoe inoe, nyoe uleue itamong lam babah geuh nyan. Cuma nyoe ka geudong keunoe, ka hana lewat-lewat uleue. Nyan geupeugah jeuet seumeungon. Jeuet seumeungon untuk bantu ureuëng, tapi bék dong inan, teutap peungon. Beudôh ureuëng lewat treuk, óh watée lewat, singkat cerita, itanyong lé uleue, "Ka aman?" "Ka." Ci hah babah. Geuhah. Iteubiet uleue. Hana iteubiet mandum, sikhan iteubiet. Ilét-lét lidah u luwa, i ateueh lidah nyan. Ikheun bak ureuëng nyan, "Nyoe uroe nyoe lôn kubalah kah." Ka laén cerita kah? Nyang keujeuet biasa jih manusia lagée uleue. "Putra kabalah lôn, lôn kutulông kah?" "Gara-gara nek kah bansa kamoe teusiksa." "Putra masalah nek lôn?" "Kon nek abu kah, Adam." "Pakon ngon Adam?" "Gara-gara Adam, kamoe uroe nyoe hana lé gaki, sehingga payah jak lam pruet, payah jak ngon pruet inoe dalam donya." Icerita lé uleue beu kisah. Rupanya masalah phon bak Iblih uroe jih. Nyan na geupeugah cerita nyan dalam kitab Tahrir. Sehingga geucerita, geupeugah asal usul pat iteubiet darah haid. Asal usul pakon uleue hana lé gaki. Asal usul eungkôt nyang iduek barangkapat ateueh nama eungkôt hana lidah. Nyang tukang peugét masalah kan Nabi Adam, Iblih. Eungkôt i laôt hana lé lidah. Nyoe eungkôt hana lidah. Em ka kupeugah droe kon teungku tu. Hai hantom tapeuriksa lidah eungkôt, na kok keumui-keumui, hana keumeucawiek bak lidah meusikrek. Ku eungkôt cacat ata kukawe lom. Nyoe eungkôt hana lidah kah? Hana jeuet ngieng, gapuang kan pajoh-pajoh hana neupeuriksa. Nyoe eungkôt hana lidah kah? Hana lidah eungkôt. Pakon eungkôt hana lidah? Ijak teurimong Iblih curhat baroe jih. Iblih lheueh geuuse lé Allah Taala lam syeuruga, itreun keunoe trok keunoe lam donya hana ngon, ibeudôh ijak dong, ijak refreshing keudeh bak binéh laôt. Ijak dong ngon teupati na. Mangkot hantom ingieng makhluk nyang model nyan meukai teubiet. Na jamé. Sawa jamé nyang keu Iblih. Iblih watèe ban trok keunoe donya. Imupép-pép Iblih diupat Nabi Adam trok bak Allah Taala diupat. Peugah Allah Taala hana di, Allah pulan, Allah pulen. Ideungoe lé eungkôt. Dudoe tanyong lé eungkôt. Man pakon trok tingkat nyan teuma. Iblih dai sambong lom. Ijak deungoe Iblih mupat, ijak sambong Iblih mupat. Geukutok eungkôt lé Allah, geupinah lidah. Nang keu jeuet lawét nyoe, watèe trok-trok ureueng bak binéh pasi, nyang eungkôt ka iplueng. Tingat ikot gadôh punyueng lom treuk. Nang keu jeuet hék dah ka seutôt eungkôt lawét nyoe bah. Meunyoe beureujeih seutôt eungkôt na bak binéh pasi dum eungkôt. Lawét nyoe bak teungoh laôt tajak, óh watèe tatiek pukat, kareueng lom. Pakon? Até ingieng lé eungkôt di laôt, hi awak dong uroe jih. Mampu idang mai jih ka ipuplueng aneuk-aneuk. Ci beubeutôi keurija, insya Allah. Maka nyan keuh nyan dudoe treun wirid, "Ya Latif, Ya Latif, ultuf bina, ya Allah." Geutreun malaikat jak peutreun ôn kayèe. Han ék lé geumeudawa ureueng nyan ngon uleue, dudoe geumeudoa bak Allah, ikheun lé uleue, "Hai, meunoe mantong. Ha, nyoe uroe nyoe kubalah deundam. Beureujeih nèk tu kamoe putôh gaki gara-gara nèk kah. Iblih lakèe bantu bak uleue untuk jak intat droe dalam syeuruga. Man kiban cara ijak, nyan nyang bèk tanyong hana kurumpok lom." Ha, nyoe tanyoe tadeungoe, tabaca, tanyong kana lam kitab. Itu adalah hal nyang hana bisa geutanyoe ceureuna, kon mandum masalah watèe ka tabeuet wajéb meugamba dalam akal pikeran. Teukadang-kadang kon ngon pikeran geuyue gamba, tapi ngon até. Teuh cuntoh peukara Isra dan Mi'raj. Hana wajéb peuriksa, hana wajéb peuriksa kiban cara Nabi geuék u langèt. Geuyue meuiman mantong, seuleusai. Yakin mantong Allah Taala Maha Kuasa. Sabab nyang tagamba salah. Allah Taala langsong geudoktrin bak phôn ayat, "Subhanallazi asra." Bèk kajak gamba urusan lôn. Hai ka pike droe keu manusia, ka deungoe mantong, ka patéh mantong, ka iman mantong. Nang keu jeuet kon mandum peurtanyaan meusti ada jawaban. Nyoe treuk bèk salah tanyoe. Kita beuet na tateumanyong bak gurèe hana geuseuôt, nyan kon hana geuseuôt. Takot, óh watèe geujaweueb meutamah masalah. Kadang-kadang teujawab ngon geuiem. Nyoe, sabab tanyoe nyoe kon ureueng nyang peuphôn-peuphôn beuet, tapi ureueng jak beuet dan ureueng plueng-plueng bak beuet. Nyang meunyo tapareksa mandum na jak u dayah mandum, watèe majeut beureuji-beureuji. Nyan hana han roh keunoe. Ha, peue putra beureuji na jadeh lé inai dayah, peue peubloe kompor. Peue tapeugalak tu, nyan jeulaih. Na pernah tajak daftar droe, peue keu pulo tapong. Ada kala na tajak jok droe tu mudi, peue na keu kuta krueng ataupun na droe tik nyang toe-toe geutanyoe. Mandum na jak beuet siat sapo. Nyoe Teungku awai woe. I dayah beuet kitab Arab, trok gampông tanyoe beuet kitab Jawa. إن الله وملائكته يصلون